«Элькуновидение». Асьтэмез гинэ та вожвылъяськон сярысь ӧз на вераськы. Чектӥськом мон но та юанэз, малы ке шуоно, программаын ӝутыны. Но таяз учыре йылпумъянъёс лэсьтом, котькудӥз кылдэм юанъёсызлы валэктон шедьтыны мед быгатоз. Туннэ «Малы ке шуоно» программалэн студияз Геннадий Корепанов, удмурт концертъёсты радъясь. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Юрий Камышев, «Ерпичка» коллективен кивалтӥсь. Ӟечбуресь. Но милям кивалтӥсьмы Сергей Анатольевич Касаткин. Ӟечбуресь. Телерадиокомпанилэн валтӥсь редакторезлэн воштӥсез. Ӟечбуресь. Мынам нырысетӥ юанэ. Нырысь ик, наверно, со тӥледлы юанэ мынам сыӵе, кыӵе мылкыдды кылиз «Элькуновидениен» бере? Ну, мылкыдмы бон, кызьы, юанъёс трос кылизы кадь потэ. Мылкыдмы бон милям шулдыр, мар бон, милям ведь трос милемлы кулэ ӧвӧл, милемлы сцена и зритель кулэ вообще-то. А мылкыдды ӧз сӧриськы-а, вот тани шуом, ну, инты пумысен? Инты пумысен вераны ке, кызьы мон шуысал. Ведь Бран песянаез тоже нырысетӥ интыез басьтэ. А табере кин вералоз, кин первой инты басьтӥз отын? Озьы кадь потэ мыным. Время всё рассудит, шуо. Озьы дыр, а мар-а. Тани тӥ шуиськоды, юанъёс трос кылдӥзы. Юанъёс зэмзэ но трос, малы ке шуоно, интернетын бугырскемын та, зэмзэ но асьтэмез гинэ ӧз вераськы дыр, шуом, та «Элькуновидение» сярысь. Соин ик Сергей Анатольевичлы юан сётэмлэсь азьло тӥледлы сётэме потэ. Удмурт концертъёсты радъяны секыт-а? Бен, маке но уж борды кутскиськод ке, котькытын но ас секытэз шеде. Капчи номыре но ке уд лэсьтӥськы. Конечно, вот мынам проектэ «Куинь светэос дорын кунын арлэн кырӟанэз» со 14-тӥ арзэ ортчоз ини, со отын ваньмыз валамон ини. Залэз одӥг, кыӵе звукорежиссёрез, кин отын ужа, кин тыныд юрттэ, соиз всё валамон ни. Нош таиз та мероприятие кыкетӥ арзэ гинэ ортче бере, али татын тросэз валантэм на. Нырысь ик, мон адӟемъя, котьку верало ке «Элькуновидение» туэ шуыса, мон сразу мед валало ни, кытын со ортче, кыӵе залын со ортче. Сразу син азе пуктӥське. Ну, собере учкиськод ни, кин отчы пыриське шуыса. Тӥ концерт радъяськоды ке, тӥ тодӥськоды, кыӵе нимъёсты ӧтёды, соослэн нимъёссы вань ни. Татын асьмелы секытгес вал шуыса малпасько, да? То есть, огъя «Элькуновидение» сярысь верано ке. Ну, оглом верано ке, зэмзэ но татын секытгес асьмелы, малы ке шуоно, асьмеос огмы но ум тодӥське, кин одӥгез яке мукетыз ёрос понна кыл кутӥсь данзэ утёз шуыса. И соин ик пӧртэмлыкез татын зэмзэ но со бордын вань, адямиос уг тодо, кыӵе концертэ соос лыкто, кинэ соос адӟозы, но со понна ик со конкурс ведь радъяське, со понна ик со вожвылъяськон, но мынам мар вераме потэ. Тӥни та конкурс кыкетӥ арзэ гинэ радъяськомы асьмеос, и одӥгез валтӥсь стратегический задачаез, кудӥз та конкурс азе пуктӥське, со ёросъёсысь но каръёсысь выль кырӟасьёсты, выль композиторъёсты, крезьгурчиосты шараян. Та ужпум асьмелэн быдэстӥське, малы ке шуоно, тулкым шӧдӥське, кылем аре лэзем тулкыммы со али но азьланьтӥське, и оскем потэ, со азьланяз но тазьы ик азьланьтӥськоз шуыса. Та одӥгез валтӥсь стратегический задача, кудӥз асьмелэн быдэстӥське. Нош сюлмаськонъёс, шекъёсыз, зэмзэ но, мон уг ватӥськы, татын «Элькуновидение» конкурсэз радъянын туж но туж трос. Нырысь ик мар верам потэ. Ваньзэ, мар ми радъяськомы, ортчытӥськомы, шуомы, нокин со понна коньдон уг басьты. Одӥг ужась мыно. Вот асьмелэн компаниын, Удмурт йӧскалык службаын 20 пала адями ке, ваньмыз та ужрадэ кыскемын вал, но со понна одӥг но адями нокыӵе коньдон ӧз басьты. Тросэз, дыр, малпало, что вот, концерт ортчытыса, тӥни та ужрадэз ортчытыса, ми узырмиськомы, кыӵе ке со коммерческий проект шуыса, татын нокыӵе коммерческий составляющаез ӧвӧл. Татын ватсаны кулэ, дыр, телекомпанилэн палэнысьтыз уксё но шедьтӥське та. Зэм, вань коньдон шедьтӥське палэнысь, малы ке шуоно, телерадиокомпанилэн бюджетаз та коньдон пыртэмын ӧвӧл. Асьмеос ум тодӥське вал, сентябре но, октябрьлэн кутсконаз но ум на тодӥське, ортчоз-а, уз-а, малы ке шуоно, коньдон нокытысь ӧвӧл. И ку Паша Поздеевлэн кичӧлтэмезъя коньдон сюриз, кык арня куспын ваньзэ радъяса вуттӥм. Тӥляд мылкыдды куашказ-а филармоние вуиды шуыса? Не «Аксионэ», а филармоние, не «Аксионэ», не удмурт театре, а филармоние. Ми ёросысь лыктӥськом, ми же возьмаськом, что уровень луоз, да, ну, кызьы ке но, но всё равно. А куке, тани если «Элькуновидениез» басьтыны ке, куке первый номер потэ, кырӟа, и солэн микрофонэз ӧвӧл, микрофонэз вань, но уг ужа, быдэс кырӟан. Ну, со ведь нокин ӧз поты, ӧз валэкты солы, что солэн микрофонэз уг ужа. А соос кык балл басьтӥзы. А соос ведь дасяськем адямиос, ведь со тоже малы ке но рассчитывали. Туж трос со тӥни сыӵе нюансъёсыз, кудӥз со как бы «Элькуновидениез» уг ӝуты кадь потэм со. «Элькуновидение» бадӟым ним солэн. «Элькуновидение» со вот, со как бы обязывает, а мар-а шуод, что со на уровне должен вал ортчыны кадь потэ мыным озьы. Хотя бы тӥни сыӵе нюансъёсын гинэ басьтыса. Микрофонъёс сяна, кыӵе ке юанъёсты кылдӥзы на? Юанъёс, бон, юанъёс трос, жюри, верам потэ, что со мед луоз объективной и профессиональной жюри мед луоз со, не ёросысь лыктэм, как бы, адямиос. Со, если тазьы вераса ке, ми ведь представлять кариськом, тани жюри лыктӥз сыӵе-сыӵе адями. А татын кин соосты адӟиз но, кин но соосты ӧз но адӟы, но даже адями уг но тоды, кин вал со. Оло вал со вообще, оло ӧвӧл со. Протоколъёсты но кин ӧз адӟы, кин мар-а соосты адӟиз но, кин ӧз но адӟы. Но ведь если асьмеос «Элькуновидениез» ортчытӥськом ке Евровидение кадь, татын ёросъёслы, дыр, сюлмаськыны кулэ, тодмо адямизэс мед келялозы шуыса, не только артистъёссэс, но и жюрие но тодмо адямизэс мед келялозы шуыса. Мон но сое, конечно, ватсасал. Тани. «Элькуновидениын» кузё луыны кулэ лыктэм артистъёс. Всё, отӥез прислуга. Ёросысь лыктӥз ке адями, тани Киясаос лыктӥз ке, мон син азям мед пукто, мар со ёрос сыӵе Кияса. Аслэсьтыд ёростэ возьматыны кулэ. Сыӵе солэн со задачаез. А со понна зол ужаны кулэ интыын культура удысын ужасьёс. Мар карыса пуко, тани если асьмеос 17, соос пӧлысь кыкез каръёс, нош кытын самой удмурт Вавож ёрос? Нош кытын Кез, кытын Красногорье? Сергей Анатольевичлы юан сётэм потэ. Татын нылъёс вераськизы шуыса малпасько, котькуд ёросэн. Малы Вавож ёрос ӧй вал? Вань ёросъёсы жингыръямын вал, но озьы ке но, куд-огаз куинь пол, ньыль пол жингыртӥзы, кин тӥляд пыриськоз, пыриськисьты вань-а, ӧвӧл-а, пожалуйста, пыриське шуыса, озьы но вераськонъёс милям вал. И озьы ке но, куд-огъёсыз озьы ик ӧз пыриське. Мон али но паймисько, Вавож ёрос, ну, ӟуч ёрос со ӧвӧл, со чылкак удмурт ёрос, озьы ке но соос луонлык малы ке но ӧз шедьтэ, хотя тодӥсько, кӧня ке пол соосты жингыртэмын вал. Яке, ну, мылкыдъёссы ӧй вал, отысь кивалтӥсьёслэн, кинэ ке лэзьыны. Ну, татын мылкыдыд ке ӧвӧл, ӧвӧл ужано. Ну, татын ёросъёслэсь со потэ ни. Малы адямиос ӧй вал отын. Ну, не адямиос, шуом, а коллективъёс отысь. А со потому что положениен озьы гожтэмын вал со. И ми звонитӥм, ми Пашалэсь но юам. А малы сыӵе рамки сое пуктэмын со положение «Элькуновидения», что кырӟан мед луоз асьме районысь, озьы ук? Со авторский или мед луоз со, или калык, ну, в общем, асьме районысь, куке со кырӟан. Конкурслэн валтӥсь куронэз сыӵе, да. Кыӵе куронэз вал. Вот, а кин табере кыӵе ёрос может ушъяськыны аслаз профессиональный автореныз? Кызьы со озьы луо, если сыӵе рамкае пыртӥзы милемыз? Если малпаса, если со куштыса ке, хотя бы одӥгез авторез ке луысал районысь, со ведь кыӵе профессиональный можно вал лэсьтыны, можно вал вераськыны кыӵе ке но авторен. Кыӵе ке но авторен профессионально сое лэсьтыны можно вал. И со ведь уровенез кыӵе солэн бадӟым луысал. А татын сыӵе рамка пыртэмын со. И соин ик адями паймиз, вот мынам кырӟанэ вань, шуом, а кылъёсыз мынам ӧвӧл. Или вот мынам кылъёсыз, а мукет кырӟанэ мукетъёсыз кырӟало сое. Вот тӥни сыӵе рамкае пыртыса, соин со калык, мукет ёросъёс пырыны ӧз быгаты. Но мон но соглаш уг луы, ёросъёсын гожъясьёс ӧвӧл шуыса. Вань калыкъёс, асьме мон созэ уг шуиськы, мон же верасько, что со качественно мед луоз со, профессионально мед луоз. Пуштросэз мед луоз, если отын, шуизы, конфликтэз мед луоз, тани шуом, отын, ну, чтоб, вот ик культура удысын кивалтэтын ужаськоды бере, тӥляд со ужды. Эскеры, учке. Кин мар, азьло ик со тӥ доры мед ваёз ни. Мон «Элькуновидение» пырыны малпасько, тае тӥ, ну, со туж бадӟым стимул, конечно. Стимул туж, соин ик мед бугырскозы. Малы тани интернетын али калык вань бугырскиз, мар гинэ уг гожъяло. Кин умойзэ, кин уродзэ, но ваньмыз валало, со кулэ шуыса. Ну, значит, со кулэ, раз адями ӝутӥськиз, кулэ. Но пичи гинэ маке но удмуртлык маке вылез шеде ке, со борды кырмиськоно но сое азьланьтоно. Вот мынам сыӵе малпанэ. Куронъёс вуоно арын уз воштӥське, котькуд ёрослэн аслаз кырӟанэз луыны кулэ. И со чапак тӥни та рамкаосы пыртон, стимул сётыны кулэ кадь, мыным потэ озьы йӧтэ. Та «Элькуновидение» ӧвӧл мынам Удмуртилэн гинэ ужез. Со вань культура удысын вырисьёс, соослэн сюлэмзы висьыны кулэ. Ну, зэмзэ но, татын туж шонер верады, со милям журналистъёсмылэн зэмзэ но ужзы ӧвӧл. Милям журналистъёс кыл куто по служебным обязанностям, шуо, программаез дасян, сюжетъёсты лэсьтон. Просто, тӥни та зэмзэ но милям, конечно, общественной калыксэс гажаса, культурамес гажаса тӥляд ужасьёсты соос. Мар шуод, молодцы. А нош тӥ концерт радъякуды Тӥ йырады тазьы, шуом, басьтӥськоды-а со артистъёсты, кудъёсыз тани возьматӥзы асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс Элькуновидениын? Конечно. Вот тани таиз Элькуновидение ортчиз, кинэ тӥ асьтэлэн концертъёсады пыртысалды? Мон тодӥсько ини, Киясаос пырозы шуыса, но али уз пыре. Малы ке али шараяло ини, али ортчытомы асьмеос удмурт кырӟан 2013 быръйы яратоно кырӟандэ, отчы 10 чебересь кырӟанъёс пырозы. Нош феврале ортчытыны малпасько Элькуновидение 2013, удмурт кырӟан 2013, Выль куара, таӵе проектъёсын витез вормисьёс пыриськозы февраль толэзь котыре. Йылпумъяське программалы сётэм дыр, и берпуметӥ юан сётэме потэ Сергей Анатольевичлы. Сергей Анатольевич, вуоно арын «Мынам Удмуртие» телеканал, телерадиокомпания басьтӥськоз на Элькуновидениез ортчытон борды? Но ми кык ар таӵе концертэз радъяськомы ини, и ми одно ик вуоно арын но та ужез азьланьтомы. Кин юрттэт сётоз, али мон вераны уг на быгатскы, кыӵе дыр куспын сое радъяны быгатом али, озьы ик секыт на вераны, но озьы ке но, рос-прос радъяны ке кулэ, асьмелэн та пумысен нимысьтыз кӧня ке адямиос ужаны, та ужен гинэ кык-куинь толэзь нимысьтыз та ужен гинэ вырыны кулэ адямиосмы. Ну, шуомы, кылдытыны кулэ нимысьтыз оргкомитет. Отын ог дасо адямиос мед луозы, асьме журналистъёс, творческой адямиос, кин ке кивалтӥсьёс, культура министерствоысь, ёросъёсысь мед пыриськозы. И вань ужпумъёсты сэртыса-пертчыса, тӥни та именно оргкомитет мед йылаз-пумаз вуттысал кадь, мыным потэ. Мон туж бадӟым тау шуисько лыктэмды понна, туж бадӟым тау тунсыко вераськон понна. Тау ӧтемды понна. Тау ӧтемды понна. Тау. Туж зол мылкыд сӧриськысал, дыр, та вожвылъяськон пумысен нокин но номыр но ӧй верасал ке. Соку малпан кылдысал, кин понна сомында кужым быдтэмын. Ми одно ик ваньзэ лыдэ басьтом. Но верам потэ, ӟеч материал, нырысь концерт, бӧрысь телеверсия мед луоз шуыса, интыосын но кӧня ке но кужым быдтоно, дыр. Нош со уж кырӟан-быръён бордын гинэ ӧвӧл, номерез пӧртэм сямен узырмытон бордын но. Соку, малпасько, ужам ужлэн емышез но ческыт пӧрмоз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськом арня ортчыса та дыре ик.